Hey, welcome back to the YouTube channel Malawi Cameras. Mamawa pano dzulo. Mamawa naponya video imene ndithu nonsenu timaiponya timaimasulira video imene inali pa Fox ndi timangomachita mongomasulira makamaka zimene zinalipo pakati pa America ndi Kurds. Magulu lija limene likufuna lilowe ku dziko la Iran kuti likamenye nkhondo kumene kucha. So tina yesetsa kumasulira mpaka na ukafika kumapeto. Guess what? Lero news ikubwera ndithu a Trump ndithu akana kuti iwowa sanakambiraneko ndi Kurds acha kuti alowe mu dziko la Iran kuti akamenye nkhondo. We're not looking to the Kurds going in. We're very friendly with the Kurds, as you know, but we don't want to make the war any more complex than it already is. No, rule that out. we don't want. Yeah, I have ruled it out. I don't want the Kurds going in. I don't want to see the Kurds get hurt, get killed. We've had a good relation. They're willing to go in, but I've told them I don't want them to go in. Do you think the map of Iran will... I just think the war is complicated enough without getting the Kurds involved. Adamni wanda abosa. Awanda abosa. Chifukwa chona kuti news zapanga indicate kunzoti iwowa ayankhwa ndi Kurds acha kuti alowe mu Iran akamenye nkhondo. Komanso even mtulankhanizo pamene mamasulira pacha. Mtulankhani uja anazanena kuti you spoke with Donald Trump. Amamuza wamkulu waguli chakonzoti unayankhwa ndi Donald Trump amati chani. Yeah, ujana yankwa chilungamo kuti actually Donald Trump ali consent. Amamunyengerera kuti atani kuti alowe. So the thing is mwina chimene akukanira papa chino kuti waona zoti singagwire. Chifukwa chani? Chifukwa kuti one anthu aja amaoneka kuti sanali mbali ya America. Okay, nthawi zonse mene ayankhulira muja even Donald Trump kuti ndi anzawo akalikali chanchani gulu limene liti kuna pa ndi gulu loti so limapanga Allahu Akbar limene lili. Mwevese? So iwaja kuna kuti ayi ifeyo sina kambe gulu limene kuti liwe mu Iran bla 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 bla. Mwana mbodza akamina awoti safuna kuoneka uchipa pa internet. Safuna kuoneka uchipa kugulu la wanthu. Safuna kuoneka ngati iwo wakulephera. The matter of fact is iwo walitu ayankhula. Donald Trump amanyengerera kuti mukalowa mu Iran mukamenye nkhondo. Lero yasakana ya. Yasakana. News ambiri zatsimikize. Koma even anwake neniyo atsimikiza. Ngati mapanga follow pa panapa mukudziwaso kuti yes, actually zina zotsimikizika. Kuti Trump wayankhula ndi waja amanyengera kuti alowe and a number of preparations. Anamba even months before attack ya Iran. Ndipo ndipo cha ndichoncho tayi yosamakhala kunama maika mabodza nde sizodabwisa kuti izozo zikuchitika choncho. Komano chimene ndimafuna ndinene pano chonena kuti number 2 chifukwa cha number 2 mwina chimene wakanira funa kuti take dziko la take limene lili neighbor wa Iran lachenjeza Donald Trump lawo zozirayi zopanga rake zondayi zomalowetsa anthu mu Iran kuti mukayambise civil ndi sigwira imeneyo for take kuzozoti definitely ndekuti ilemedwa kwambiri chifukwa ndi neighbor and anthu atheka kutiko kumene koko kuphatikizapo tinakamba zoti magulu Kurds awa Kurds ali maiko kwana 4 Iran, Iraq, Syria komanso yes, Iran, Iraq, Syria ndi Turkey. So muteke so muliso magulu Kurds. So Kurds amene wande anthu alibe chani alibe pokhala. Turkey amene watava zoti alibe okay alibe dziko lawo lenileni alibe ndezi zabe zoti abapanga attack definitely pena bakina ichichitika even Kurds something or so will happen. So tilowese pano ku Iran tinakamba kuti pali issue yokhudzana ndi president wa dziko la Iran kupepesa kuma iko ku Gulf region ndi kupezasa kunena zoti nkwauza kuti sitipanga attack pokhapokha iniyo mutapanga attack ndikupeza kana kuti attack ija achitika pali zinthu zikapa zimene zikuchitika and timafuna tipange clarify pamene papa. Anyway, panali I think anthu akupeneka kuti panali broken chain, panali kudukana, panali connection yoduka pakati pa amene ali pa ground komanso ndi president. Remember kuti mphamvu zambiri ku Iran zimakhala manja mwa supreme leader pena wamwalira
ndikuti zili mu interim government, like pali anthu angapo amene akuyendesa, anthu atatu amene akuyendesa, President Shikani, Chief Justice ndi winaso. So anthu amene wawa ndi amene akuyendesa tsopano dziko la Iran. And panapeza kuti akuti lero asankha Supreme Court akhala ndani lero asankha. So I forget about the speculations zimene zimamveka kuti wakuti koma akuti lero asankha ndithu. So panapezeka sima tweets ena amene anali pa Twitter, ena mwa akuluakulu angapo mu ku Iran, especially aku defense, anazanena kuti president wa ku Iran actually wapereka gesture yoonesa kuti wafoka kwambiri chifukwa sizimenera kumatero yayi, chifukwa ife sili kusalenda. So meaning kwenda kuti khangati panali kuduka ndi kacheni ndithu anthu awiri ndithu anakhangati anamudzidzulako president wa ku dziko la Iran. Then afterwards kenako ose anazabwa ndi statement imodzi kuti nkhani ndiyoti sili kusalenda, tonse tikuyankhula language imodzi. Ali Larijani anayankhulanso kutsimikiza pa TV kuti hey, ife nkati tithomoneka ngati kuti tikusiyana komano ndife anthu amodzi. Kenako president Pezeshkian uja anazapanganso tweet lero mamawa kunena kuti kutsimikiza kuti akuluakulu palibe kusalenda komano zopepesa zijazo wachotsapo. Meaning kuona kuti I think inali kumbali ya yeyo yekhayo komano osati ngati za cabinet muli mosemo, komabe akuti finally anthu aja amvana chimodzi, nkhani yake palibe kusalenda koma zopepesa zijazo khangala sakuzilabadiranso kaya kuti anyway muziponyera kuti muziponyera ku bin zibe vuto, koma iyo bola anena kuti sakusalenda. So aperekaso ujenina kuna kuti kodi ife olo 6 months ife olo 6 months tili chonchi tithoma menyabe nkhondo ngati mukuona ngati kuti imene aketa foka njani ya ife tithoma menyabe. Point imene apereka ndi imene. Chabwino tilowe ku point ina makamaka imene ma-Americans akuluakulu sakufuna kuti anene alongosole chimene iwowa aluza timwerekeza. I mean, to be honest, inyo mukapanga check news zawo zonse, like ndi ma media houses ena amene akumalongosola ngati makachotes kuti iye zatere right, komano iwo anwake usakumanena kuti ifeyo taluza chakuti atiphwanyira chakuti ayisakumanena mabezi osakuti tinukafuti chino osaphwasula koma iwo osakumalengeza akumangoti ya Irani ipanga atake azinzawo koma sakuona kuti atipangira atake chakuti atipene kuti achipa iwo achipa. Ndeno pali zifukwa ziwiri. Wani kufuna kusunga nkhope ya pa media kudziko kuti tidziwebe kuti tonse zikhulupirira America number 1. Okay, number 2, ma pictures amalethaso makamba pictures even ku Israel. I think panaka video kenake atuankhana kuti tikuonesa koma boma likuletsa kuonetsa. Yes, boma likumaletsa ku Israel kujambula chanchani even ena akuti 5 years kundende ngati uone upezeka kuti kujambula ndikumatumiza. Okay, zimene ziza pictures tingolekeza picture video chimachitika njani. Most of the times picture kama na video mtu ukajambula nkuponya pa internet zimatheka kupanga picture ijayo imakutha kuuza location kumene yakujambulidwa picture yo payoka kunena kuti picture yetu yajambulidwa malo akuti. So akuopa kuti for security purposes, one chimene chikhokaji chifukwa chena koma chifukwa chine chikulu ma Israel ndi Americans ngati ndikungoseva face kuseva nkhope yawo kuti aba tunde tisaonekere kudziwa kuti atifa fanta. So timafati kambe nkhani kuzana ndi Abraham Lincoln chistima chicha chimene chacho achitibula ndithu Irani chaba kuti nanga sindi patali mzo mastima akuluakulu sakhala pafupi amakhala kutali, right? Olo even ilala ija tena ngati nawo ndisana ilala abantu nakabwera ilala and imakhala kutali mito kwati mbuti dina kuwali kuyamachi ndizi makhala kutali kwambiri kumene anthu mina sanga bwe makajambula sizingatheke. So maboma anafika ajiphaswa menya ndithu koma iwo America akukana kuti ayi chef chili bwino ye blah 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 koma no ayilandisa ma emergency ndege za emergencies ziwiri kuti zipita meneko I don't know kuti zokatana ndiye iwo sanabange confirm. Number 2, Ali Larijani amene wa security wachitete mu Iran nkulu amene yu wapanga claim ena kuti
ife tagwira asilikali a America. Yeah, ife tagwira asilikali a America. Koma America yakana kuti ayi sabodza iwo sanagwira asilikali athu. We don't know who is who. Wina ngumafusa kuti koma zitathekako zingathekezi Iran kugwira asilikali a America. Yes. 2016 Iran inazagwira mwina sabati bangeso clarify. Iran inazagwira nditu asilikali a America atalowa ku Strait of Hormuz kuja madzi a Iran inazagwira memuta. Yeah, iragwira basikanako anapepesa America anapepesa aya mutikhululukire ife ma bla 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 palabe zoti ndikapulumutseni ayi anapepesa for polowa madzi a Iran. Mopanga cheki article chani zosavura masiku ano paka Google akuzana anapepesa kenako Iran inapanga release inamasula kuti kadzi pitani. So ndemba video inasambatenga ma videos ngati amina jawo inasambatenga picture even Malema, Julius Malema, I don't know what happened to him. Julius Malema anaika nditu tima picture sojoka ku boat limene la 2016 nkomana kuti agwirwa. No, so imene jayo tibangiti pange clarify si abanopa za 2016 anagwirwa nditu ugwirwa nditu anagwirwa then abanga release after kupepesa ndizina komaso inaso inaliso zinapanganaso connect ndi nuclear deal imene achiteka ndi Obama icha kaneke sona ikuzanaso ndi anyamarami anagwirwa awaso think unanga ngati ngati chifusintisana kuti ngati mufuna zitele tibanga zakuti. Yeah, so Julius Malema nayo so nditu yakaija pano pakali pano ku US Embassy ku South Africa anthu ayikake kuzithuza ayatoka supreme leader meneko. Now so akuti anyway, guys, thank you so much Malawian cameras for more updates. Guys, thank you so much Malawian cameras.